pasang si kucing ini, tapi lompatannya begitu tinggi untuk melakukan jump dan juga sekarang memanjang dulu kakinya 1-0. Kamu dijebak alisnya. Terlalu terburu-buru, sangat berat sekali sekali kedua 2-1 yang asik akan kacau pelanggaran kembali justru kali ini libero masih bisa ngambil beri langsung saja saat ini di belakang untuk ARASHI 3-2 apa ya kembali dari ARSH akan masuk beriman membelah dua saja ini paling bawah sedikit digunakan bisa berubah apa yang terjadi dua saja bisa ada langsung saja di sebelah lapangan tinggi saja Rio masih ada kembali sedikit digunakan kembali Rio Rio yang mau gagal terkasih kalinya yang selalu gagal dapat dibendung oleh anak-anak dari ARASHI tapi respect yang ketiga kalinya akhirnya pukul juga akhirnya poin 3-1 Rio akan masuk rancangan sisir Rio keras diterima oleh Kedua kali tinggi belakang Maman Petir si anak perempuan respectnya begitu tajam walaupun anaknya pendek atau tubuhnya pendek tapi lompatannya begitu tinggi ya mampu dilangsung keras dapat diterima Tisco pasang lagi Kedua pandangan dia Maman Petir dapat diterima kembali Didin Bae sangat keras dan akhirnya membuahkan angka 4-1 yang kembali di sana Wisnu Thomasnya Bruce akan masuk terima bola akan sebentar pelan dapat dikelompok Ulah di kiri yang halus. Dia kembali di sana Oleh akan masuk kembali dia berpelan dapat diterima bola kembali di sana untuk
kali ini Dibuat kembali akan masuk menimang-nimang bola. Dibuat ancang-ancang sementara siapa yang akan menuju Dibuat dan jauh sedang sudah mendapatkan 3 angka seorang Didin Bae. Sengaja tangkap jumping shotnya begitu keras, akhirnya dimunculkan seorang yang tangkap Didin Bae. Seorang Didin Bae akhirnya membuatkan angka kembali, angka yang keempat, 13-8. Didin Bae kembali akan melakukan jumping shotnya keras, masih dimulai back. Apa yang terjadi? Tinggi sangat keras. Apa mungkin saat kedua berhasil mematangkan atau memecahkan kebutuhan lainnya. 9-13. Ya, kali ini Wisnu melakukan dapat terima. Kali ini berat saja, masih dimulai belok. Ada tinggi saja. Oke. Antara ARSH dengan Kedua geledek dan akhirnya poin untuk ARASHI. 10-13. 10 bola pasti ujian. Ya, kembali Wisnu akan langsung dari ARSHI. Dapat dimulai belok. Kembali sini tinggi saja. Akhirnya memperlebar angka 14-10. 14-10. Ya, ARSHI akan melakukan menimang-nimang bola. ARSHI, ya, pelan. Sampai bola tapi lepas. Rupa-rupanya Maman Petir tidak begitu siap berarti 15-10. Ya, ARSHI akan melakukan menimang-nimang bola berarti kembali satu lagi hari ini. Jadi masih ada apa yang terjadi? Ada di depan, ada di belakang. Kali ini belakang. Kali ini Maman Petir bolanya negatif out di set yang kedua. 16-10. Kembali hasil langsung diterima Wisnu, kembali tinggi saja. Kali ini berhasil akhirnya memecahkan kebutuhan 11-16. Ya, kembali di sana. Didin akan langsung menimang-nimang bola. Siapa yang akan dituju? Ya, jumping shotnya pelan, dapat diterima oleh Bero. Satu tinggi saja, bagus. Jadi Kembali. Lalu yang tidak berhasil melampauinya dan akhirnya memperlebar angka untuk Dibuat jasa 17-11. Ya, Rio geledek akan melakukan dan jumping shotnya keras, dapat diterima. Bolanya ada update kembali tinggi belakang. Baru saja melakukan skema yang begitu kencang, walaupun didukung oleh si jago harusnya, tapi bolanya keluar akhirnya membuahkan angka 12-17. Maman Petir sendiri yang masuk, langsung saja dapat terima kembali. Bagus. Kali ini masih terima, langsung saja kembali tinggi. Apa yang terjadi? Bagus. Kali ini libero dari sepuluh Maman Petir yang poin untuk Mitra Jasa 18-12. Akan terlihat Warus kembali akan masuk. Ya, Warus tidak melampaui dan akhirnya 13-18. Oke, akan melakukan menimang-nimang bola. Siapa yang akan dituju? Ya, pelan berguling kembali di sana ada libero. Oleh tinggi depan. Maman Petir tidak berhasil. Padahal umpannya sangat bagus sekali. Yang diumpankan oleh seorang hari ini tidak dimanfaatkan dengan baik oleh seorang Wisnu yang akhirnya memperlebarkan 11-17. Aples melakukan cepat. Ada Maman Petir kembali tinggi saja. Maman Petir kali ini di sana ada update.
dia jumping shotnya belah, dapat terima bagus sekali. Didin Bae lolos dengan poin untuk Mitra Jasa Sari. Mutar-mutarkan bolanya dengan gaya yang khasnya, akhirnya membuahkan angka 21-14. Ya, kali ini saja dibiarkan oleh Wisnu yang akhirnya membuahkan angka 22-14. Ya, kembali di sana Sari sendiri menocek dapat terima oleh Maman Petir. Kali ini dari masa tengah ada di belakang. Apa yang terjadi keluar rupanya dan akhirnya 23-14 sangat jauh di sektor dua. Akhirnya Mitra Jasa mengungguli di sektor dua. Ya, kembali selesai melawan shot dapat dimulai Maman Petir. Kali ini masih dapat dibuang. Apa yang terjadi nomor 1 dapat dimulai Maman Petir di belakang. Rio ada di belakang kembali di sana. Coba saja Wisnu. Begitu deh. Tangan dari Rio atau dua hasil akhirnya membuat angka 15-20. Ya, kembali ayo kakak kawan sebelah dapat terima kembali tinggi saja coba masuk dengan kaki kembali masuk dengan kakinya Oleh dibiarkan keluar nantinya set 24-15 kembali di lintas yang belakang apakah dapat mengakhiri dengan jumping shotnya yang